Isi kan nai mati. Tapi lo kur kang dai kong tin kong mala. Laso ajoine si la non nangkedeng pu la. Tuliram Ronghang hedi la CEM lake man lo lake. Karbi. Aphong kepilo dak na, kardep abangke hala kena dak lo, dak kena abangke nangtum klembang, klembang nelitum nangpanyaplo, dak nang control lo, dak nangvanvetlo. Dak tame neliphan kangton kangthi cheno so, chelong so, so nangpulo, neliphan thik nangkechengnar deplo, nang akeng mena nangpu. English pudamte nangkethik nangthiklo. Lapen te neliphan alangli isi pu abangke neli dak ke neli thulo gunta ke neli lo posisi. Dak ke neli ateng ke neli nangkepu nangker. Nang sap lo. Neli oi pilo dak ke lo sini neli nangta parok thanthang akin nangta pu neli karju abangke lalo. Nanglitum ti posting kurang lo. Pulo TOP pen DC permission dia lo, alo nangpaklang thap, alo ave, manu sini le, alo ave ti sini atum kangthulo, pulang sini le pulo hai. Lapen nangtum dak private areas, paragraph 20 pen ateng pen sini ma, lapen te, ladak ke District Council a-rules ta do. Dak, the Karbi Anglong Autonomous Council Trading by Non-Tribals Act 1953 ta do, lahai nangtum chini ma chinine pu sini alang ang pulo. Lapen ne pulo, nangtum kon dak ingkuri, lapen dak pulo tangte nelitum education klem pusi ne, dak kangton ta ave, kether ta ave, nangchong pu ta ne kopi. Mungkin nelitum education klem pusi ne puson. Adi hasun? Apa yang hasun? Ni mana yang tahu? Bro, English. Chalo ma, mala ma. TOP pen DC pen permission nanglo. Laso neli pulo alo nanglo. Alo ave na. Nangtum nanglang ko, last lang ya, aja nang last SDL. Nangtum laso dia nang nang ko. Hai, neli ke jok phanta pachini ne. Pachini ne. Neli ke neli kala ne, neli kala pulo neli. Nangtum lahai ke, neli nang lahai. Nangtum. Aphong kepilo dak na, kardep abangke, dak na, dak na abangke nangtum klembang, klembang nelitum nangpanyaplo, dak nang control lo, dak nangvanvetlo. Dak tame neliphan kangton kangthi cheno so, chelong so, so nangpulo, neliphan thik nangkechengnar deplo, nang akeng mena nangpu. English pudamte nangkethik nangthiklo. Lapen te, neliphan alangli isi pu abangke neli ke dak ke neli thulo gunta ke neli lo posisi. Dak ke neli ateng nangkepu nangker. Nang sap lo. Neli oi pilo dak ke lo sini neli nangta parok thanthang akin nangta pu neli karju abangke lalo. Nanglitum ti posting kurang. Pulo TOP pen DC permission dia lo, alo nangpaklang thap, alo ave, manu sini le, alo ave ti sini atum kangthulo, pulang sini le pulo hai. Lapen nangtum dak private areas, paragraph 20 pen ateng pen sini ma, lapen te, ladak ke District Council a-rules ta do. Dak, the Karbi Anglong Autonomous Council Trading by Non-Tribals Act 1953 ta do, lahai nangtum chini ma chinine pu sini alang ang pulo. Lapen ne pulo, nangtum kon dak ingkuri, lapen dak pulo tangte nelitum education klem pusi ne, dak kangton ta ave, kether ta ave, nangchong pu ta ne kopi. Mungkin nelitum education klem pusi ne puson. Adi hasun? Apa yang hasun? Ni mana yang tahu? Bro, English. Chalo ma, mala ma.